Сбӕлвырд, Уӕрӕсейы президент Владимир Путин радон хатт паддзахады цӕрджытимӕ комкоммӕ эфиры кӕд аныхас кӕндзӕн, уыцы бон. Кремлы сныхас кодтой дыууынӕм июныл. Уый тыххӕй фехъусын кодта РБК. Куыд зонут, афтӕмӕй бӕстӕйы разамонӕг ахӕм хуызы адӕмимӕ ныхас кӕны 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Хицауады сӕрдарӕй куы куыста, уӕд телеравдысты ном хуындис «Разговор с Владимиром Путиным», зӕгъгӕ. Фӕстаг азты президентимӕ комкоммӕ эфир арӕзтой Гостиный двор, зӕгъгӕ, уыцы ранӕй. Телебастдзинады фӕрцы президент лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас кӕны адӕмимӕ. Куы бахъӕуы, уӕд бацагуры регионты разамонджыты дӕр. Адӕмы цардуаджы иуӕй-иу хъуыддӕгтыл хаттӕй-хатт бакусынц, телеэфир кӕронмӕ дӕр нӕма фӕвӕййы, афтӕмӕй. Зӕгъын ӕмбӕлы уый дӕр, ӕмӕ президентимӕ президентмӕ фарст раттынӕн байгом кӕнынц сӕрмагонд сайт. Уӕдӕ сӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ социалон хызӕгты фӕрцы дӕр арвитӕн ис. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ президентимӕ телеэфир ахӕссы цалдӕр сахаты. Ӕппӕты дӕргъвӕтиндӕр уыдис 2013 азы. Путин адӕмы фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдта 4 сахаты ӕмӕ 47 минуты. Фароны комкоммӕ эфир та уыдис 27 минуты цыбырдӕр.